Pepe. Dai, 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 su. C'è tempo, dai. Un po' di cervello, dai! Dai, Renato! Dai, Luca! Luca! Non ti scoraggiare, dai! Dai, dai! Dai, Roby! Guarda quel canestro, Fabio! Vai, Luca! Va bene. Ma diciamo, però, bisogna essere un po' così. Saranno pure rotti, però. Dai, Diego! Forza, ragazzi! Dai! No, no. Ghe fosse uno che saltase, però. Ghe fosse uno che saltase, tanto no se tira. La forza di gravità malefica. Andiamo, che non è finita, andiamo! Sandro. Dai, ragazzi, dai, dai, dai! Andiamo anche, tutti gambe! Dai, dai, dai! Forza Alessandro! Bene così, dai, dai. Vai, Luca. Vai che indovini, dai. Roby, 18! Ale, 16! Alessandro! Bravo Diego! Bravo! Vai Diego! Metile pari che faso lo stop. Sono un po' in anticipo, lo so, eh.